Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Meliana Ika Saraswati dari Fakultas Peternakan Universitas Brawijaya. Dalam video ini, saya akan mereview film Before the Flood sebagai pemenuhan tugas bahasa Indonesia yang diberikan kepada saya. Berikut ini adalah review saya. Film Before the Flood yang ditulis oleh Mark Warner ini berdurasi 1 jam 36 menit dan diproduksi oleh National Geographic dan dipublikasikan pada tanggal 21 Oktober 2016. Before the Flood menceritakan perjalanan seorang aktor Hollywood yang bernama Leonardo DiCaprio yang ditunjuk oleh PBB sebagai Dewan Messenger Office atau Dewan Perubahan Iklim. Film ini fokus pada peranan fossil fuel seperti gas bumi, minyak bumi, batu bara, yang banyak digunakan oleh negara-negara sebagai sumber energi karena harganya yang murah, dan bagaimana penanganan global warming. Film ini juga menggambarkan bagaimana seorang individu atau masyarakat yang tidak setuju dengan adanya global warming. Di film ini, Leonardo mengunjungi beberapa wilayah yang terkena dampak secara menyeluruh karena global warming. Pertama, Leonardo mengunjungi Kangerlussuaq, yaitu negara yang ada di Greenland. Ia mendapati turunnya permukaan es sedalam 35 kaki atau 10 meter. Itu belum menghitung luas permukaan dataran es. Kemudian Leo mendatangi South Florida di mana ia mendapati suatu fenomena sunny flooding, yaitu ketika air laut naik dan membanjiri jalan-jalan di perkotaan yang melalui saluran drainase di kota Miramar. Ini dikarenakan air es di kutub terus mencair. Leonardo juga mengunjungi Indonesia yang terkenal dengan hutan hujan tropis terbesar ketiga di dunia. Di film ini ditunjukkan bahwa hutan-hutan tersebut sengaja dibakar, dialih fungsikan menjadi perkebunan kelapa sawit, karena ingin membuat komoditas kelapa sawit yang terkenal dengan harganya yang murah, serta digunakan sebagai bahan dasar produk makanan dan kosmetik. Di Australia, Leonardo mendapati bahwa dampak global warming ini mengakibatkan kerusakan pada terumbu karang, sehingga ketersediaan pangan laut menjadi tidak stabil. Kemudian Leonardo mengunjungi negara Cina. Di Cina, dampak penggunaan fossil fuel sangat luas, terutama pada lingkungan, yaitu terjadinya polusi udara dan air. Ini diakibatkan oleh operasi pabrik-pabrik di Cina yang sangat banyak, sehingga mengakibatkan kesehatan dan aktivitas masyarakat di sana terganggu. Untuk menanggulangi permasalahan tersebut, media Cina dan pemerintah Cina bekerja sama untuk mengurangi ketergantungan terhadap fossil fuel untuk beralih fungsi ke energi renewable source. Kemudian negara India. India memiliki tantangan tersendiri. Dikarenakan tingginya angka kemiskinan di negara tersebut, pemerintah harus fokus terhadap pertumbuhan ekonomi. Namun, dengan adanya dampak global warming ini, pemerintah harus dapat mengurangi penggunaan batu bara. Padahal, batu bara menjadi sumber energi yang digunakan negara tersebut dikarenakan harganya yang murah. Jika penggunaan batu bara ini dikurangi ataupun dihilangkan, akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi negara tersebut. India juga mengalami kerusakan pada sektor pertanian yang diakibatkan adanya perubahan iklim. Curah hujan yang tinggi mengakibatkan sawah-sawah di India tergenang air, sehingga para petani gagal panen. Inilah yang memperburuk keadaan India. Negara-negara di Pasifik mendapatkan dampak yang lebih buruk lagi. Contohnya saja negara Kiribati yang harus mengevakuasi warganya untuk berpindah pulau atau urbanisasi. Dikarenakan adanya dampak banjir dan puting beliung, dan bahkan pulau tersebut diperkirakan akan tenggelam
dalam beberapa tahun jika air es di kutub terus mencair. Film ini juga menjelaskan tentang dampak dari kenaikan suhu. Kenaikan suhu 1 derajat akan berdampak dengan adanya badai, sedangkan kenaikan suhu pada 2 derajat akan berdampak pada kerusakan terumbu karang. Kenaikan suhu pada 3 derajat akan membuat beberapa wilayah tidak layak hidup dan sektor-sektor pertanian akan hancur. Ahli dari Jerman, Dr. Michel, mengemukakan bahwa setelah reformasi industri, kenaikan suhu menjadi signifikan. Beliau mempublikasikan penelitiannya ke publik. Namun, Dr. Michel malah mendapatkan kritikan, olok-olokan, dan bahkan hinaan. Ini dikarenakan masyarakat yang tidak percaya dengan adanya global warming. Film Before the Flood tidak hanya memaparkan masalah global warming, tetapi juga solusi yang bisa dilakukan oleh individu, kelompok, maupun pemerintah. Contohnya saja seperti mengubah konsumsi daging sapi ke konsumsi daging ayam. Mengapa demikian? Dikarenakan ternak sapi membutuhkan 70% produk pertanian. Bahkan, sapi ternyata menghasilkan gas metana. Padahal satu molekul gas metana sama dengan 23 molekul karbon dioksida. Dan mayoritas metana yang ada di bawah atmosfer berasal dari tanah. Maka untuk mengantisipasi hal tersebut, kita dapat mengubah konsumsi daging sapi beralih fungsi mengonsumsi daging ayam. Kritik di film ini terletak pada Leonardo DiCaprio, di mana dia sebagai aktor dia diragukan karena tidak memiliki latar belakang akademi tentang global warming. Walaupun demikian, film ini memiliki keunikan tersendiri, yakni meliput secara langsung kejadian-kejadian yang ada di seluruh dunia yang terkena dampak dari global warming. Selain itu, film ini juga meliput komponen-komponen penting yang berpengaruh seperti ahli politik, ekonomi, dan pemukau agama. Demikian review film dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.